warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Imran Maulana dengan NIM 25SP067 dari kelas 1C. Saya akan mempresentasikan tugas proyek mata kuliah PPML dengan judul mendesain, membuat, dan mempresentasikan rancang bangun panel kontrol mesin bubut. Adapun dosen pengampu saya yaitu Ibu Insinyur Mutmainnah STMT dan Pak Insinyur Taufik Mukhtar STMT. Baik, ada beberapa poin yang saya akan jelaskan pada video kali ini, yaitu 1. Penjelasan sistem objek proyek. 2. Jadwal pelaksanaan penyelesaian proyek. 3. Perhitungan daya. 4. Schedule beban. 5. Layout dan kondisi motor listrik yang diharapkan. 6. Diagram satu garis. 7. Rangkaian kontrol dan daya. 8. Daftar komponen dan RAB. Saya akan menjelaskan poin pertama, yaitu penjelasan sistem kerja objek proyek mesin bubut adalah mesin perkakas fundamental dalam dunia manufaktur yang digunakan untuk memotong, membentuk, dan meyayat benda kerja simetris dengan prinsip kerja memutar benda kerja tersebut pada porosnya dengan kecepatan tertentu, kemudian meyayat permukaannya menggunakan alat potong khusus yang digerakkan secara translasi, baik memanjang sejajar, sumbu putar, atau maju mundur, maupun melintang mendekati pusat poros, atau melebar sehingga mampu menghasilkan komponen-komponen teknik yang presisi seperti poros, ulir baut, lensa, dan material berbentuk tabung lainnya. Saya akan menjelaskan poin kedua, yaitu jadwal pelaksanaan penyelesaian proyek. Yang pertama yaitu konsultasi judul. Waktunya yaitu tanggal 3 bulan 4 tahun 2026 dengan keterangan pemberian judul proyek. Kedua, pembuatan jadwal pelaksanaan penyelesaian dengan tanggal 18 bulan 6 tahun 2026. Penyelesaian perhitungan daya tanggal 9 bulan 5 2026. Penyelesaian schedule beban tanggal 10 bulan 5 dan 2026. Penyelesaian layout tanggal 15 bulan 5 tahun 2026. Penyelesaian diagram garis yaitu tanggal 7 bulan 5 tahun 2026. Konsultasi rangkaian daya dan kontrol tanggal 12 bulan 6 2026. Penyelesaian daftar komponen dan RAB tanggal 11 bulan 6 2026. Dan pembuatan presentasi tanggal 20 Juni 2026. Saya akan menjelaskan poin ketiga, yaitu perhitungan daya. Sebelum kita menghitung daya input dan daya output motor, kita harus mengerti apa itu daya. Daya listrik adalah proses matematis dan teknis untuk menentukan jumlah energi listrik yang dibutuhkan, diserap, atau dialirkan oleh suatu sistem kelistrikan atau komponen spesifik dalam satu satuan waktu. Mengapa perhitungan daya itu penting? 1. Menentukan ukuran komponen panel. 2. Mencegah kegagalan sistem. 3. Menyesuaikan dengan sumber listrik. Dan terakhir yaitu efisiensi biaya. Saya akan menyebutkan data spesifikasi motor yang digunakan, yaitu tegangan 400 volt, arus 10,85 ampere, faktor daya yaitu 0,82 dengan efisiensi 89,2. Cara menghitung daya input Vin menggunakan rumus Vin sama dengan akar 3 kali V kali I kali cos. Jadi bisa disederhanakan, Vin sama dengan 1,7732 kali 400 kali 10 0,85 kali 0,82. Nilai dari 1,732 ini diambil dari akar 3. Nilai dari 400 ini diambil dari nilai tegangan maksimal motor. Nilai arus
10,85 ini diambil dari nilai arus, dan nilai 0,82 ini diambil dari nilai cos. Berarti bisa lagi disederhanakan dengan Vin sama dengan 6163,5 watt atau sekitar 6,16 kW, yaitu inilah daya input motor. Bagaimana jika kita menghitung daya output? Kita akan menggunakan rumus Vout. Jadi Vout sama dengan Vin kali N. Jadi bisa kita sederhanakan. Vout sama dengan 6163,5 kali 0,892. Jadi hasilnya yaitu Vout sama dengan 5497,8 watt atau sekitar 5,5 kW. Nilai dari 6163,5 ini diambil dari hasil nilai daya input, dan nilai 0,892 ini diambil dari nilai efisiensi. Baik, saya akan menjelaskan poin keempat, yaitu schedule beban. Apa sih itu schedule beban? Schedule beban adalah daftar yang menunjukkan jumlah, daya arus, dan kebutuhan listrik dari setiap beban-beban dalam suatu instalasi listrik. Tujuan schedule beban yang saya akan bahas yaitu 1. Menentukan ukuran kabel. 2. Menentukan kapasitas pengaman seperti MCB. Baik, perhitungan kabel. Pemilihan kabel didasarkan pada kemampuan antar arus atau KH dengan faktor keamanan. Hitung arus aman yaitu I sama dengan I kali 1,25 kali sama dengan 10,8 kali 1,25 sama dengan 13,5 ampere. Rekomendasi kabelnya yaitu 1,5 mm, yaitu ukuran kabelnya. Kita dapat memilih kabel dengan KH lebih dari 18 ampere dengan arus aman 13,5 ampere. Poin kedua yaitu perhitungan MCB. MCB yang digunakan yaitu 16 ampere, B16 untuk beban resistif, C16 untuk beban motor atau induktif seperti mesin bubut. MCB standar pasaran yaitu ada di sekitar dengan nilai 6 ampere, 10 ampere, 16 ampere, 20 ampere, 25 ampere sampai 32 ampere. Menjelaskan poin kelima yaitu layout dan kondisi kerja motor listrik yang diharapkan. Kondisi motor listrik yang diharapkan pada tiap operasi yaitu kondisi standby atau motor diam, yaitu tegangan yang masuk ke lilitan motor yaitu 0 volt, kecepatan putaran poros motor yaitu 0, dan motor menunggu sinyal pemicu dari sensor proximity. Kondisi starting, lilitan motor menerima tegangan pasang yang diturunkan sekitar 58% dari sumber tegangan penuh. 2. Langsung menggunakan sistem DOL. 3. Torsi motor yang dihasilkan melemah, tapi dalam tanda kurung yaitu hanya selama timer menghitung mundur. Running. 1. Lilitan motor menerima tegangan penuh. Kedua, motor mencapai torsi maksimal dan berputar pada kecepatan nominalnya. Dan kondisi berhenti. Saat sensor proximity kehilangan deteksi objek, kontaktor terputus, suplai daya ke motor menjadi 0 secara instan, motor tidak langsung berhenti berputar seketika karena momen inersial atau gaya lebam, melainkan putarannya melambat perlahan hingga benar-benar diam. Yang terakhir itu kondisi gangguan. 1. Jika beban mekanik terlalu berat, motor akan dipaksa menarik arus yang melebihi batas nominalnya sehingga lilitan menjadi panas. 2. Tor mendeteksi panas tersebut dan memutus rangkaian kontrol. 3. Motor langsung kehilangan daya secara darurat. Di tengah operasi untuk menyelamatkan lilitan agar tidak terbakar, lampu indikator gangguan biasanya warna kuning atau merah akan menyala di pintu panel. Berikut layoutnya yang dapat saya tampilkan, yaitu
Di sini dalam panel kontrol, yaitu ada terminal blok input dari kabel fasa L1, L2, dan L3, dan netral dan grounding. Dan adapun dari MCB 3 fasa sebagai daya utama, MCB 1 fasa sebagai kontrol. Adapun kasat kontaktor pertama sebagai kontaktor utama, kontaktor kedua sebagai delta, ketiga sebagai star, dan adapun tor dan timer. Di luar pintu panelnya yaitu ada lampu indikator run yang berwarna hijau dan lampu indikator berhenti. Saya akan menjelaskan poin ke-6 yaitu diagram satu garis. Daftar dan spesifikasi komponen yang ada di dalam gambar yaitu 1. kWh meter, 2. MCB 3 volt, 3. kontaktor utama, tor, kontaktor 2 untuk kontaktor delta, kontaktor 3 untuk kontaktor star, dan motor 3 fasa. Aliran daya dan logika diagram yaitu daya masuk arus listrik dari PLN melewati kWh meter, kemudian didistribusikan masuk ke MCB 3 volt. Sistem percabangan. Setelah keluar dari MCB, aliran listrik garis terlihat bercabang. Ini karena pada sistem star delta motor 3 fasa menerima suplai daya dari dua arah kontaktor yang berbeda secara bergantian. 3. Fase awal atau star. Saat mesin bubut pertama kali dihidupkan, kontaktor 1 dan kontaktor 3 menyala secara bersamaan. Arus mengalir lurus dari kontaktor 1 melewati tor menuju motor. Sementara kontaktor 3 berfungsi menghubung singkat ujung terminal lilitan motor yang lain untuk membentuk sambungan star atau hubungan star. Yang keempat yaitu fase operasi delta. Setelah beberapa detik diatur oleh timer di rangkaian kontrol yang tidak digambar pada slide ini. Kontaktor 3 mati dan kontaktor 2 menyala. Kini arus mengalir dari dua jalur utama melalui kontaktor 1 dan melewati tor, dan kontaktor 2 memberikan suplai tegangan 3 fasa penuh ke motor dengan konfigurasi lilitan delta. Motor beroperasi dengan tenaga maksimal untuk memutar tuas mesin bubut. Dan poin ke-7 yaitu rangkaian daya dan kontrol. Fungsi utama dari rangkaiannya ini adalah 1. Mengurangi arus awal. Menggunakan sistem star delta untuk menekan lonjakan arus listrik yang sangat tinggi saat motor 3 fasa pertama kali dihidupkan. Kedua yaitu otomatisasi, yaitu menggunakan sensor proximity agar motor dapat menyala dan berhenti secara otomatis berdasarkan ada atau tidaknya objek di dekat sensor. Adapun komponen penggerak yaitu 1. kontaktor utama, 2. kontaktor delta, kontaktor star, dan timer atau relay. Urutan cara kerja. Kondisi siaga, MCB dihidupkan, arus listrik masuk ke rangkaian, tetapi motor belum menyala karena menunggu respon dari sensor. Kedua, sensor terpicu. Saat sensor proximity mendeteksi sebuah objek, sensor akan mengalirkan listrik ke rangkaian kontrol. Nah, di poin ketiga ini, fase tarikan awal star. Arus dari sensor langsung menghidupkan kontaktor utama, K1, timer, dan kontaktor star atau K3. Motor mulai berputar perlahan dengan beban listrik yang ringan. Keempat, proses jeda waktu. Timer menghitung mundur sesuai waktu yang sudah disetel, misalnya 5 detik, sambil motor terus berputar dalam fase start. 5. Peralihan otomatis. Setelah waktu habis, saklar di dalam timer berpindah aliran listrik ke kontaktor
start atau K3 diputus sehingga mati. Fase tegangan penuh delta. Detik berikutnya, timer mengalirkan listrik ke kontaktor delta atau K2. Kini K1 dan K2 yang aktif. Motor beroperasi dengan tegangan dan tenaga maksimal. Dengan sistem keamanan berjalan, terdapat sistem pengunci yaitu interlock. Mekanis yang memastikan K2 dan K3 tidak akan pernah menyala bersamaan untuk mencegah korsleting antar fase. Yaitu fase terakhir yaitu motor berhenti. Jika objek menjauh dari sensor proximity, seluruh aliran listrik ke rangkaian kontrol terputus dan motor. Baik, saya akan menjelaskan poin terakhir yaitu menentukan komponen dan RAB. Yang pertama yaitu kita menggunakan nama komponennya itu motor listrik dengan merek YX3 1032S dengan 4 jumlah 1 dengan harga 5.500.000. Yang kedua yaitu proteksi keamanan MCB3 pas 16 ampere yaitu dengan merek Schneider dengan harga 375.000. Dengan kedua Thor yaitu Schneider LRDR 16 dengan harga 285.000. Kontaktor utama yaitu 12 volt Schneider dengan merek Schneider dengan harga 310. Begitupun juga dengan kontaktor 2 dan kontaktor 3. Timer dan komponen kontrol timer relay yaitu dengan harga 275 dengan jumlah 1 timer. Push button hijau jumlah 1 dengan harga 25.000. Push button merah juga begitu, harganya 25.000. Yang berbeda itu emergency stop dengan harga 55.000 dengan jumlah 1. Lampu indikator yaitu pilot lampu merah, kuning, dan hijau dengan jumlah 1 dengan harga sama yaitu 18.000. 2. Box panel besi indoor dengan jumlah 1 dengan harga 450.000. DIN rail 35 mm dengan jumlah 2 dengan harga 35.000. Jadi totalnya yaitu 70.000. Kabel duct atau trunking 25 x 25 mm dengan merek bisa juga dipakai lokal atau Schneider dengan harga 55.000. Jumlah 2 jadi harganya itu 110.000 rupiah. Itu kabel NN 4 x 1,5 mm itu menggunakan merek Supreme dengan harga 22.000 per meter. Jadi kita menggunakan 5 meter jadi harganya yaitu 110. Kabel NYAF 1,5 mm dengan warna-warni dengan merek Supreme juga yaitu dengan harga 8.000 tapi kita menggunakan 20 meter berarti 160.000. Terminal blok yaitu dengan kita menggunakan jumlah 2 dengan harga 45.000. Jadi totalnya itu 90.000. Aksesoris penunjang seperti skun atau sepatu kabel itu merek Taipei-nya itu lokal dengan jumlah 1 dengan harga 35.000. Label marker lokal juga dengan jumlah 1 jumlah harganya 20.000. Kabel tis dengan jumlah 1 dengan harganya 30.000. Legend plate atau nameplate label dengan jumlah 1 dengan satuan pitches. Baik, itulah hasil presentasi saya. Mohon maaf jika ada kekurangan dan kesalahan
dalam berbicara. Mohon maaf sebesar-besarnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.